Pinuji magwarmo ali Jehovah de bata amanami napapunguhok kami dito nga ni ngananon at kanamak kasiholi hatam. Uparadihami Tuhan partikian upasuhami ak kaulaon uparadihami Tuhan diri nami roh tutong nga ni ngananon gabi inganan ni hatam. Nung nga mga redidiri hami Tuhan hagogon nito dimto di porbadia mabuka roh hati-hati do pikiran nami asa kuboto hami mangulahok katam marihiti-hiti ulaw na dinggan at tong makuling mahwaliamang mananginangi hami ak kanaposom. Amen. Shalom. Shalom. At karuas na makasiholi hata ni bata jamita na nang tahangul ni imana tersurat di Evangelium Lukas video sa plobat mamuka siyan ayat 25 sa tu ayat 30 tong matajaha marsika sore alay torok do halak namadungani ibana jadi gumusor ma ibana nin namamaddo na sida Garuk halak narogau dam tarbaik gabe sisiaku ia sudah sangat mendengar mana hinana nani lina anak kona hamina doa akai wotona rodi sasa sendiri dan terbahen gabe sisiaku halak naso manuhu silang natu ibana laho mangit tonau ai siamu dagiot panjong masalah nasujul hudul mangitong sifaraon natusi mana magula paduso unang di pauli jolo o jahanna hapedang tu guguna pasahat tosa gabe surahan ni sudihalak na mardidasa ibana dono nasidama dibuka bodo pajujokon hapedang adong kahena pasuso ise raja na borha marmuso mangalodongan na raja na sojumulo hudul mamikiri manang na tardopak kosa mardonga salo sa soldado alonai na Roma na hopi ibana mardonga dua loksa Daya ang ini suron na mapangulo bisan orang lomensi mangiru pardamya hamupe dang tarbahin aja ise hamu gabe sisiakku anggo so tartadikosa nasa nadi ibana iro sahak ni turpukit kadongan saha porsiaw di bagasa guarni Tuhan Yesus Kristus suku-sukun naro kita dung tatangi hot turpukon. Apakah Yesus mengajak semua orang agar membenci keluarganya? Itu suku-suku di bagasa turpukon. Alusna dang dinggadu dia jari debata agar kita menghormati orang tua, menghormati anak, menghormati semua orang. Itu diajar Tuhan Yesus. Ale memang ada masa-masanya dirimu akan dibenci oleh orang lain. Manang keluargam alani hatani debata nani ulah honommu. Ada masanya dirimu akan dibenci alani hatani debata namalkan naborakan dari keluarga, dari orang terdekat, dari orang yang seharusnya menjadi pendukung balik sa gabi mangalo. Molo ikon mangai haporsuho peho, molo ikon mangai cakica peho, manang na ikok na fitna peho, baiklah dirimu difitnah karena perbuatanmu yang baik. Unang alani ulammu na jahat. Imana berjulu. Mulai ikon dipahata-hata peho, sok-sokan doho. Tar paring seringa, sok-sokan doho na ya. Ang daw sa ni. Perasaan. Berjulu itu surguin na kan. Si pertanyaan ko no ay ko ini pa may karolo sa mani. Yan namarge-ge do. Alay ko ri kan. Eta pertanyaan apa na kan laki dari hon alak amang natulog. Eta pertanyaan ini siya ko di. Ela na itu surgo do perjulu. Leseng-leseng ani do kan. Senyum mak. Mulai komasa pe sama ni ala ni ulau menading gani mak. Ala pertanyaan mak. Unang leseng-leseng ela na kusik ko maraming hape ulau hape to hodi ulau ko. Unang malaniat ka ulaun si sama ni. Namanya musim ang dotaminang mersejer do hita setongan itu pukon memang akan ada masanya. Memang serong do ada seorang mamasaw akan banyak orang namak kasubuhoko ditonga-tonga ni namak katahok kata ni debatai dari orang-orang terkasih. Alani
Odo suku-sukun namu senapa 2 hon. Apakah dirimu orang yang menjadi penghambat orang datang kepada Tuhan Yesus? Tong macari kok do pikir kono. Balik samu saya, atik na sengaja doho. Tidak na ida, atik na sengaja doho. Dangro, madapat Tuhan Yesus. Ini madapat Tuhan. Ayang gusto nga ni, marsangaja ibana ala niya ka ulon na odo naki prioritasi. Prioritas yang sangat penting. Memang kumasa do turpugon yang sangat penting. Iko katahonin Tuhan Yesus doi, akaise na nang manghiutonaw, ituho masilang na to ibana. Akaise na nang manghiutonaw, sulat na memang molongan na madok buraton, yang gak marina. Alam memang ordo tantang kata ni debata tigas bidison, terbaik kamu gabi sisyaku, anggoso tartuhuk kamu silang na tuhamu. Anggoso tartadiko kamu ahan adong dihamu. Memang kok kata honon ni Tuhan Yesus do. Bagian ni prioritas yang sangat penting para tetap kamu tuh so. Ala petikia non. Odo nagudang masa seolah-olah firman Tuhan itu tidak penting. Daong do ba nawarani pulut madok. Mulai pun nama pandita ano pula gajang-gajang jami tamuin na. 3 menit niko. 3 menit. 3 menit asobanan non. Molo tanggungan non asodok. Aku paswad non. Dia bihamuning mengatur hatan jebata. Makana manat asa di foto hamu prioritas. Narumik dito nga ni hangulan non. Jelas doi dan terbaik kamu gabi sisiakku. Anggo soolo ho maninggal hon na dong diho. Ima prioritas. Sonari tardok doho gabi sisian. Makana dipatudus Tuhan Yesus di baga sa turbukon. Maladok kala ning mabang palas-palas. Ikot jago do pertimbangan panibangyon asa buha. Aso nang imana manghulu mo istilasyon sono. Adok kalak na may rencanahon, ale dang tugugo na holas si batas di si manang mabepesta pimbangunan kita. Ale nang mapimbangunan ay ang godang sayo 20. Beko kamu 20 tahun dang say, sontok. Kani konong do panibangyon. Taunon iko say arde. Seng. Taun naneng ro iko say mga lante. Taun beriku na iko say di julu. Taun kempa iko say pagar. Taun iko radong perencanaan. So nganino nang mangulon? So tong mangulo hita, alay gagal. Ang mangulo ho totongan ni hasyang ano, dila debata ho kesempatan mangula di zamanon, alay gagal. Dang paspe panibangyom mo. Di patulos mo sa napaduahon, adong do di boto hamu sa hala reza ng marporang ibana, hape dong saloksa, manang 1,000. Hape alo na 2,000. Moloh may makera sotola do, tumago disuruh halak lo mardami tu si aso nang mate, konyol aso nang mate marisuang. So manino nang taringot tu haporsyonon ame, sapala nung gabi Kristus, sapala nung makaporse di bata, sapala engkau mengawalinya harus mengakhiri dengan baik hidup. Sapala nung disobaho Tuhani, ikaw masuk ke surga itu. Unang tanggung-tanggung, pertanyaan saya di minggu berikut na dahang. Minggu berikut namun saya dahang, gue udah absen na. Om manaking mengikut Tuhan, seperempat kalau satu ngabi, nggak seperempat. Lumayan, depena seperempat. Anggo dang, anggo bocor halus na. Anggo bocor saya dan lumayan do. O nggak bocor halus kaliling, dah terpakai bing. Wajib ikon digati. Sapala nong gabi Kristen ikogul. Sapala nong tamulay ulanon harus tepat sasaran. Sapala nong bertindak ikopas panibangyon. Ikobongot kita gabi sisan ni Kristus. Amin. Memang kuhera borak don. Amin muna pehera memang ada. Memang borak don. Ale bodo ringan. Mangihut to Tuhani prioritas. Ibo tahamu do prioritas. Nangong pe ulaon. Ale molo nunga marguri korro doi. Isi nasoro natare. Ang sapungan nasoro. Ang si buru hamo. Alani ima prioritas. Molo nunga mabahas sa tani debata. Iko gabi prioritas. Molo nunga mabahas jamita. Iko so sudah ulaon. Kadang miris do iba. Kadang yang martang yang gajak serba salah. Kadang molo potikko pe serba salah. Alanya ha. Ruas pedang maparetatehon. Sulak na idang nasalah mga perjuluk. Alani kesiatak kan. Makan silahkan. Mula ng martangyan silahkan. Ale menjaga sikap di tongan ni pertangyangan ala pertangyangan katu di batala do tita disi itu harus kita jaga prioritas. Mano ba di bata martangyang mahitain na. Ang dape martangyang mahita ang magbagjaga lu. Saksakin. Ang manawerdelen na.
kadang miris doro amar tangi yang ibu tahu amar tangi yang ahap makatai do Tuhani neng makatai tu kita alis yang makna berdele kadang saya manortori naruh mo kadang ang saya mana merapak pakin kadang jaga lihat ti dole pangalawak dai gugo pak kadang serela gume iba tangi honon ni Tuhani do naing ngan tangi yang naing mulusong anok kami dalam konteks somani do da dua pasti Tuhan dengarkan ali dalam konteks somani wari bening manangyak ko pero somani ba na manangyak ko gabi dilema foto hamu doa dilema anggo perpesta dihirim do sa curari baru naingan no se martang yang curari ali halak sirikan ido main moloso dia lusi rodan na suwe lusi do naik tang yang nami alan na manal tal jaga di sinak kanin narwama alani mana jamot para tate ho di dia prioritas ikon ulahonom mu ido nak nganom akahala neng manghutonau neng targuar sisyaku di sodao madirina rade gabi prioritas amang dokter minang memang molonung nga masa memang borak don ale ingok ma herak kinata olo doho karejo gabi jabatammu alai ulahonom mu sonok kajahaton menantang dulu gaji 6 juta gabi 10 juta kan ali 2 juta ekos setorong tu sudah menantang duda dan mungkin sopil dito nih mawalo neng niat di bagasak kasahaton coba nih itu pasti selalu datang neng gabi kepala dinas neng gabi aha mereka rumah pasti selalu ada ale ingok man prioritas satani debata mangulahok katani debata dan perhatikan labe aget di gemerlaku jami tahun akahalak nama milik Tuhani nata pedang apa labui mana nakok tu gijang agar diga pekop kasih. Ima situasi ketika dirimu mau mengambil keputusan, Yesus dan firman Tuhan adalah prioritas para tete homma agar diga pe iko berengon ni Tuhan ya ka ulau muna dinggani dan tarhahuan ni manang iseo. Amin. Ilik ma godani seneng rodo tuho godaan kejahatan itu akan tampil kepadamu asanang roho tu pertanyaan alani hamuraum mei alani hapugusom mei alani kakarir mei dan lain sebagainya ingok mak noai nga gudang dan Jesus ibe gabe prioritas akai seme akan asumar minggu dan apalah prioritas B namar sobat udupan di debata dan apalah mabir B kalau dibahas taringok tu hamatian nya kahalak nasumang yutot Tuhani alanya nunga digiluhon sibuli sibe pikiran na ujungnya boha mereka hidup Kristen ale dang gul haborsion na di debatado kesempatan ale tidak sampai garis akhir angguhita ikosaha ma ido na hinalomohon ni debata natara kerja namang dataminang dirimu memang odo ujahan na jalo donaronikot dirimu harus mau melepaskan apa yang ada padamu lau manghihutot Tuhan ang basis yan na memang borak don sulit na ida memang borak don dirimu harus melepaskan apa yang ada pada makana mo lo taingot kaya sahalak namora disukut Tuhan Yesus waduh au menurutmu Tuhan Yesus asal ngahulahon mata hidup dimana ngahulahon masih lehon upar sangapi don atau rasu mau patupasonon waduh sebuah mangipakwate di Tuhan Yesus jual ma sudir tami jala pasaha tok kana pugus jala yutom mau dungi kecewa ibana masa hamorono ikut tinggal honokku asam yutok ko 5 prioritas sonari hitau dang apa lasongoni silakan dengan kekayaanmu silakan dengan apa yang ada padamu ale unang igabe penghambat oro to do pani debata nasanadong di host ya debata dui dang tarbaik ko hamoromi manggetia sabong to haduan tuharaja ni debata dang tarbaik ko kasago ko mabenar tanah sabong to surugo usako biho tunarok ina kan ko pe haduan nama sa do partikin itu mo mula gak ge peon nama sa do haduan dang tarbaik ko ahame nasa na dong diho lo manggetihon hangulom masabong tuharaja ni debata dang makana parohommu kolat tu debata manguluho na tulus-tulus na ima manguluho na jujur-jujur na ima karena Tuhan yang mengetahui hati gudang dilihat tuh gudang matanggung jawabmu oti dilihat tuh no tiki ko pertanggung jawab konommo unangan non aso nang mangiburu ho mangidat kanamora kasi ulo do mangiburi ba mangidat kanamora gudang imana santai gudang artana dia berpoya-poya dang marminggu musik wah no naingon kenaro kan
Baru nengon, gudang na di bana, hape dang roy mana maraming. Adil do Tuhan. Bereng ma. Prioritas. Makanya anak king, molonong nga mabahas sa tani di bata prioritas ma. Akan nasingi pak tor kedua ketiga me. Ale prioritas sa tani di bata, hidup benda di dokon, ikon adongan nom masana, dirimu harus membenci saudaramu atau rasmu, molo ikon masa songon. Iko pilih mu deh bata, imana ma prioritas? Prioritas hitungannya ka ulau, hitungannya ka paradaton, hitungannya ka apa namasa, dia harus menjadi prioritas. Molonungan non adong di bagasan nguluon dendam pe iko macohot. Molonung nga Kristus sinamaringan nagabe prioritas. Partangya nga pedak pola manukun sa paradaton be manang nalangnak pola siwata sibe. Mono partangyangan. Nang borak betul rohamu iko katahonok ko dah tong tumak katahonok kan dak se bata sibe nang marmusu be ko kele sonomu tapi kele sonomu nang bagal iko kele sonomu alanya ha prioritas mula marbede pe ahi ta ngalilingi soto ngalani hita siga soto ngalani gabe kurang dami mula marbede pe hola namat tadi akenat tadang berangkat dito tongani punguan letare berangkat dito tongani bora dangok hubungan ni mulai berbeda kan mata-mata anggo hita ikut dibaga sa pardamyo dan perhatikanlah bagaimana orang yang mian prioritas Tuhan ini dibaga sa nanggulannya Tuhan pasti akan memberkati dirinya amin senama sadui sehanguluhom me dan perhatikanlah janganlah menjadi penghambat orang datang kepada Tuhan balusa iko mariteho tarojar marohani halak ro tuadupan ni debata amin martanga kita Mauliate marohanami di ho le Jehovah di bata amanami na mamakulingi hami di bagasan bornginom margiti hatam. Asa tongtong kami Tuhan mangusad di tuho. Asa tongtong ali Tuhan itongan ni gulmi ni hangulan nami. Kumoto kami Tuhan madok muliate tuho. Ido na hinalo mohommu na ingulahonon nami Tuhan. Ali Jehovah di bata amanami paingot kami tongtong. Asa ditongan ni hangulanon gabe sisyamu na mga tusi hatap pami. Unang murahami Tuhan, diela portibyon. Seuban maho Tuhan, narumiko dito nga ni hangulanon. Unang tarabba alanyak kahalosohon. Unang tarabba alanyak kaulaon. Unang tarabba alanyak kaulaon na mabekami daw siya ko. O matuhan narumiko, ringgas mahami marminggo. Ringgas mahami partangyang, ringgas mahami ulaulaon. Ringgas mahami Tuhan madohot yak kaulaon. Nahobar tulo manroham. Taiti matuhan rohani ruas ni Guriam. Tarlumobi na dong, dilingkung at tulon. Asa dito nga niya kaulon na ipahobar ma Tuhan suli na marparungot tulo maroham sa madusa namin Tuhan jujut kami mardalan turo harohan namin sa diri jujut hami do na mabay sogo ni roha marado podongan gabi si sogo hami ala ni dusa molorope Tuhan akka parukilon molorope Tuhan akka si sogo ala niya kaulon na dinggam may asa hupeo pami hatam marhite akka ulon namin na dinggan homa Tuhan na morseda jalana terutama jala prioritas di bagasan hangulan nami taridamay marhite parsitutuan nami mangyahyak kahadamion doa ka ulan na dinggan sa dihoma Tuhan suderos ni Huriam torop dito nga nilingkungan namin tarlumobi ak kahalak naso pala marsituto mangyahi hatam ala ni halosoho tarlumobi sesosoy maruhana sida Tuhan se Roma tuho unang palos na sida mate di bagasan dosa taiti rohana sida asa targor hami gabi sisyamu Ali Jehovah de bata manami sa di homa Tuhan ka ulon nami paingot tami tongtong asa tongtong mulo ulaw kami upa hobar hami maka ulaw ni hobar tulo menoroham mangasaw Kristus Jesus tangi homa Tuhan tangi yang ililit namion amen.